Jaháma opaete tendára reta, ja, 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 ko'ápe jajapo jasyropa ñande Ru Túmpape, ome'ẽrambuéve ñandéve ñe'ẽrambuéve ko'ápe ñane retãrã reta ndive, ai ñande Ru Túmpape ome'ẽ ñandéve tape, jaju'erã ko'ápe ñava'e, jajapo jasyropa ichupe ha jave, ha'éma ipuere jambypýta no kuáepe, ha jave amboasáta kuáepe ñande mburuvicha guasu tenta ijape, ha'e oñemongetáta, omondóta ñandéve meteĩ ñao ñao nota marãeme, no kuae mburuvicha guasu kuae tenta ija. Che amondo opaete mburuvicha reta kuápe ñaĩva no, aramoete ahecha inkoty mburuvicha Celso, opaete no de los tres departamentos ñaĩ kuápe va no, kuápe ñaĩrambuéve jajapo jaseropa ñande Ru Túmpape. Ha jave tenta ija ome'ẽta ñandéve ñe'ẽ. Jasoropái che rindy. Jakovi jasoropái ko ára ñande Ru Tupã jere. Ko ára ha'eguã ñandéve peteĩ jerovia, peteĩ aty hétava ha'e peteĩ aty nacional. Ore como tenta ija jerovia peju peva'erãmbóva mburuvicha reta de tres departamento, Tarija, Santa Cruz, Chuquisaca, ha irũve capitanía zonal reta, como Isoso, Ipipendi, ha'éma katu jaikuaáta kuri kiakia reta ha'e mburuvicha reta juerua. Tenonde oipota ha'e imétai control de asistencia ojejapova'erã jokovi ha'éma chemiani ñandéve no, como péa ñandéve ko ñemba'aty guasu iderãva'erã mokõi ára. Che arovia ko kua ára ñambypy peteĩ peteĩ ñemongeta tatãveva, peteĩ ñemongeta tuicha ñembyete rupi, opaete ko hekuaño jareko ñane retã tenda ijapýpe opaete mburuvicha reta. Péicha ko ñemyrãta ñane retã tenda ijapy. Ndojapo tuicháva jasoropái pe koty jevy, yma tiempo mba'ety ñanemandu'a oye, mba'ety jajapo peteĩ Asamblea Nacional, aramo ijapo ikuéne opaitéa ja ha'éramo jajapo kua ñemba'aty tuicha jajapo jasoropái organizador reta, uma'erãmboéva ñane retã tenda ijapýre ojereru'arã kua ñemba'aty tuicháva kua ñane retã tenda ijapýpe. Ikuaa ko pe Mburuvicha reta tenda ijapy ha'éko reconocido oĩ como patrimonio. Jokua ha'e imeño teko guereko ñande ru ñande ru reta teko ñandéveva. Ha'éramo ijerovia jare opytava'erã peteĩ ñemomandu'a tuichave kunumi retape jare kuñataĩ retape. Jare opaete pe ñande rayhu oĩva ñane remino reta. Tuicha okuakuaa tenda ijapy, mba'etýma karamboéva cha hetã. Tenda ijapy de 25 familia viko oñemopu'ã jey opasévi kaĩ araka'e ñandévi. Ere ha'éko ou oñemopu'ã jey japyta yvy michĩra'ymindie. Media de media legua cuadrado michãva jareko mba'épa. Ere peitiára ojejapo jey ñemba'aty tuichave.